Assalamu alaikum badin gammenolu be mobe kondo netoni kondona anal badi malo Hamza Bayo from Nyamina Sotokoy Gambia. Okay, kontendro kola komina kachandi no soto rek la fanna le mun rek mu yala ta jamfala bakina ala sonta inshallah adum kuma kawni alma kala ko dum yala mole ke amudalati because molu atamandia kumo fu mandia so hadaba dum mana manti manan lan jurul kadam bulani mistake ko kumo kono fanal sa understand wanyam ko hadaba dum natima bali ala woti okay o be kola billa fadiamula badi yalla because ndala kacha be ka diki society kono mun be kerina society kono ndala kacha be ka diki wala ka okay fine lafta mun kacha rabi hansa society kono lon wolo mol mulyalon ko e kela mol mutake doku pour la nafulo mu yalo ya soto ya doku e kana nyininka ise moja etama e fendi gambe banko e bandala be tamadula Africa Europe anywhere amari be tamadula yani abe dokola ay mon multu akoma aka kodo kiye e kala kodo muda waranda aka kumo fo yal nyelke e ka muru dolu e ka marla kodo kasara e ka muru koden kana ka doku pour nana dala nafulo mu yalon ko ay wala ki adaka na nyinenka ala nafulo mu yala wala doku adaka na nyinenka marom kule de mu yalo niyo ko jibe abala fa wara badal ibe Europe jam ibe suno kono ibe bata kono ko be la de kam ibe wakil kan because of muno pour sou kala fe momo kala fe le sabadu la so do badum dunya kono ni ajibe hadama dem nan tilo nan fano keda mobe finde ye mobe je silo kan nan suwota ta kuta afata wato do han sera kunda marché kono lom par han Napoli kabisi nyami dolo sudo wadbe wato do nafo do maybe Napoli safu mo eta fale te mo jela sata kono mumbe tama kan wada kala barin je mudula balet bara maka ko community lukundo sera kunda o ken nata wala sha ne sera kunda ajibe telekundo fuda da sera kunda hadama do mun katarje ta fuda je suto 2 suto 3 imo kam motarje mo be kam murul because mo be kam muru kata mindo mo be kata laf kam murul la dula to la dundula mo be tamadula na korda sang wanda ko do kala le korda sang because alafta la fana be da mindo dunia da oda na murta rek asa duwa fan sundulat yala ko do be kasare ina muru ko to ya doku pour ala ko do akane nyinin ka wala akete bakilin fakilin la akete fande on de bang akete waranto e wulu fa fonon bang because ay mol ka be rek bari mol be bari fale be fala so oto pour moi abama samba ka do ko waranda ka do ko ala na fro mun kasara kana nyinin ka sa yalo de kala mol bul nyako do fende adiamu siadana abalfa warta imuka understand no sa mol fon kata nyadile anin cool bidaka nyaminde muka understand ko dol bi jewol mu bala fa baliya tanin tilimbaliya ani ala nya silambaliya because ibe munna ko do tinya ke be munna ko do pasa kan ite fo mu yalon ko ibe ko do nyin do makam wando baadi kam molle la ba wando ni molle ba tulun kamba nangul malum bari ite fon kalo fay no ko be en ko do mu use kan amanken tata dum ba ke ka nyamida mari ma fa nyen na ke o nyam iko belon to nya dol bi ye setan ke kutula dol bi ye umuka baye bar setan ye kutula kilim fula saba umu fanna setan neti ote setan maru fodi de umu fanna setan neti imula ko do be kasara ini mole ta fa fa bang adum ko do no be bulu ko pour ini mole adum alna pati abban netal bul bar lori se mol je mul mene ya ni apati barkaatu do ko wata man atu do ko lo kole ata dina ka soto wala na modol bi je natar do ko le se ko do si wolma to mbi wol banaya ta dunya kono because ko do ko le ka ta si mol wol mo do ko la ballati har yolle ma wara isa do dala do ko mo wara nyam dala soto ka ke wala nyam so nyin ko do ata soto mandia mo moya soto akiya ko ake mundi na eso munna hota ko e mundi yo ke woti yala hajol topoto yala ko ke wala fisada sinin soma ayna ina e kuntu labadi ya kuntu almanna la nyola kotanke na alamal de masina dual dun tema ya kasara
ye jawol sawo londama ye mol jelendala ya do andi a famma society kono because abe tamadula ani mulbe nyokan wole mun ga fana lafta ko nyona ke so bari ite ala ko do mun kasara nana to mol je o mol la broda soli la do ko warande la famal warande la anything way do ko do e ka ke nyamindo na ko ake nyamindo ka ke wol nyam so ite bugul la mol jela nyaadi len tene nyine be nyokan tene nyine kan na ko sa jibabe living large everything is okay, family is okay, abamana fama be happying ala mol be happying ba ite kana ko renga ite ke fanje be society kono nyama adu tene wol be tarta nyokan e dudum fani kede do ko lalti kede katalalti e ko do ki ila mol nade la ko do kasara ko nyama so o diminna ni ngo malo ni because ye disappoint le atonya ite hanita mam ite do ko wala ke bari ini fulo mum be ñoko e kana jobi palaso mundo ite fana ñanta tardo palaso do o manke mo tiña lalti o manke tiñar lalti muli o palaso bay ite baadi on lo wodi ado palaso ne te dunto kayro kono ite ni tel bele be dunno kayro kono bari ite fana mum bo ko do ki kan ñine la ñan yewdi nan ko do fudata ale dula dal be beteya ine la broda na la musolo warando ibama ni fama yi be sambaji warando la onkul ñul warando bare on warando do ko mal warando la kosinul yena to suko na be tar ñokanje kayro kono tenkun ko na ni ñokano kono bar saw yo mu yetala ko do kasar wo yetala plano betinya la everything betinya ko nyina ka dum dol fona miro mu ko kun ko fo nyaaka ma ngo anna ñoo barakandi mo kilim mo hadama de on kilim mo ko lona baraka yi fay mo le ni wala ka kafu ñoo ma ñoo barakandi ni badi wala fra baraka la ka fama ba yama ko ale baraka baraka ko do tinyalati always be pare ko le kana samba moli aka do ko kala hajo betinya ada kana la ko do nyinin kano hakilo kana bula ko dola akana ku noje nya ala mede mari fanan dema nam foda da yo malaki amalum aske da fanan da diamala wolunde ibulol ni sufol wolle be diamol kadi yekule la modo kan ala baytan le la ye mulla nyin kan dunya kono ala de mum bi janne ten ni fana ya ne ba ala ma ala mbe dema ay mbela junbol kafar to nya hadama di yalum be ka mistake kol kala la ngi non kol ka kembul bari moda fala ko ndem ka mistake so hadama di mbe mistake kol kon hadama di mbe na solo kono bari na hakilol fanal mira ba ibe ko kun kala ye mira surwal ko di balan surwal ko di so jita le sahel mistake bi de bari e ko ni hakilo tamini la mistake ko maka siya so alan kana nyo kumbon suno be ji kan jang suno be jila amari bita suno kono Italy janka kandilo ko dimba wulama Italy janka ndia wato kono janka kandilo malan mul ben nak mo ka wolba nan ka tonya alfa janka kandilo ko gonde wado ka fa tuba bolle ko janne kandida afrikati e gambiati nko foye fende fo janna kando dolbi je wol ka doko ko tilolo koto dolbi je wol ka doko ko dibe on koto dolbi je santen wala doko ka ke sunol kono suno namina ka nama warbe warake amukela doko tinya dolla doko dolbi je nata ra warte mu kata doko o mari bo stroke lo ni o batani o sumia be takola no kube keo wena wakila fambali kodola la hajul ka tara bulu jake bay just ka fandi ma Gambia warando any Africa country ani abal ma ko la almanda sakula way ko do kiyale na ta fo ko do nyinke mundi te man na wasa ko tan ko do ko wodo fo lo ko do muda ka domako ko ita to kungo do kungo jibo le beti o te kare nyimel ko tiyol mo ko da wato yalo mol kada kungo jibe wala te ye kata la ko do le ba nyimelo nya alama alay ko sona alama alay ndema bari la grave dula de ala mala asona la grave dula le aman easy alan kana wasifa al kenyola anna nyode ma na nyola ko do kasa nyola ko do tanga ngo ala fono fa ko bade wona be kayro kono amma ko alla kayro ta nyaato na be koro kono amma ko ay be koro kono so nyi mumbe nyi koro kono janyi because babu du taranya be do da kayro ti o bono bata be ko na ba fam balla ama fam paranda ama fam nyantende everyday abe atello wado ala salwato ko sawu afa akundo ado awjibe wolo salwato mulka sawa akundo fine because of katel dema
ka fandema salwato dol ka sawa kundo adu wolo salwato mulka sawa kundo abe o bata mum bela pour atel mulbe suwale daha baro salwato mulka sawa kundo jang o junbo be kala tel tat aka sacrifice an wato do ay junbo soto ay salwato ya sawa kundo junbo sifa barabe do ko because hadama de mantimba mistake ko sa soto no wo bege wo junbo fon be ba kundo ko range abe jigri maybe do manese fisi aja alina o bi fana kasa sa mari la jana felo be kolearing amanda haja ko ko mojo do ko la jana fo salwado sa wakunto o bi pour que sugon gol mago wonanto ka fam mako ala sinin som so abala fa warta me nyode mala le yanne mbeyta nyaato mbey balu mbeya enjoy because ne ko do kilo brother fine no ko do nata fudata gambete a fo nyamendo yake o nyama do ka kontan da fay ka fendi tele ta fama mu expect se moto se warande se kuba ke ka famle so kayro mu ya abdunna kono because ina bele bita dunna kono al bele ba enjoy la because modol bi wol ni la brodal ni je ka falo ko hani ngil mom kay ngil dal nyamira friend sol le muti modol ni la brodal diate ni ka diamu ni ke la mirol tala e maka kunu ku nyome ka nyoma ko kullo kono because mon mun fanal bebe tuba momum bebe tuba du jang ko dol bi no la te kay te fana mo ke fam mako no wala su ko non ko le ke de mako no wala su ko non ko la ka lote problème do fan ka tari kun do tuba du jang su ko non ko le fanal ko lo no te wo yelo hajul jara bi ko te fon do fo o e nyanda ko dol ke le te fanal dol ke no le fay Europe jang fo sa ke su wala kon so na kulbe nyokono le tubabu dum kol titano su kono kol koma su kono kol titano tubabu dum kol koma o de say mun kum mata en ko kono na mun ko mu yen kenye ban wo yo kay na nyim fana ko yen kenye te yo ifane yo kay su kono kol kana jankol kum mondi jankol ni su kono kol su kono kol kana jankol kum mondi jankol kana su kono kol kum mondi mbeya enjoy mbeke one family one big family one love ibaje la kayro be sanji kese jilana no waranda be sul abe jilal ko suno ka jija nyame bar namman tilin nyoye manyan yoli tandi nyoye ngindo ba do ko la ndo ba kasara nte benno la na family ko na problème lo betul la di always ikaji modul fana ka kodo kila musol fone amuka ke sawre because of family la condition lo ese do jay kodo ta ka ki ala muso kala cool board because family kono banim fa be ala kodo do male okay brodal mu yalon fana la tele wol fana yala kodo domo say muso mu nyina jikita waya kanule ala tola ala kodo di wala ma fa mo e baade me kanude baro fana ka kelen kany mum fa den modol dunda kono la modol ya jel la boy la baade on kela kodo be kasara fo la bon fo mo kanadi baade la di muso mu nyina outside e kela kodo di wala so muso ja se korda loye ay la korda be doku ay ya fa nyaminda be ke o nyama ita mala yale fure kontan laban fo ba de no kala ba e kam malu ko ka jel ntel nyanta nyin kala nyi ka bin gona bari ma ka sai a felenta mo na to mu yala la muso lo wa kai sai ya miro kesi fa wono muso tema mo ba dunno la wolta ba ase kole apur moy du tema han baadi no man na la fala be kole ala pour ye kewni nyi muso intema because muso ajele mbaadi no nyanta lo la nyamu ne mal kew ba ajele mbaadi no nyanta lo la nyamu ne mal lo way bar na muso fele na munyina outside family o fela lo tanye ay nyaafi da sato kono ay nyantim fanna alon nalon ko meta madulala because mo jama ko raso da Gambia wutu me beta madule ma soto wutu me be Gambia ma soto ba hana tari motore ta da Gambia sito la o korda ne te o jibe lolum ake hakilo blandi la dunya ya yolla yebatal mun taki fo janni ko korda soto yani sacrifice o mun ke fo janni be korda lola ake hakilo blandi wol so wala na korda am fenet mu yala ko mata bakale na mul ko ala nyine rek ala nyinal kanila ko do kasara ya fo nyamta la ko nyam because la dunya be tamo lolu ila korda ke hakilo blandi ala because ne be sire la korda ko ne sita ya jibe yela dulal jibe so ka hejjani ndaka nyin korda soto so felendi hakilo borte bata mum ma warando la tamo kono ye kayro munje ye kuwol munje ake hakilo blandi wala so aka kete fele lolu e be sila kutola kam bi aka kete fele comme sila kutola mu yalan ko lolu nyimbela bela breno kono because mol na da janyam do libya badal nin kuwol mun kelot hadama dum dol tanyina lolu fo janni ila yomi dina be banko kala wol tulo kon libya kata ka futa stage do dafa ita mari fon hakilo katara kan ko bi mom kay faale be kala ala ya kun fay kun wala jama kanen no mari na da sacrifice ta kuke so mulbe su alkana kumbon so be mo be kondon de toni kondon al nal badi malo hamsa bayo from nyamina soto koy
diamo man dia dal ga diamo man dia dal namu fo mu yalon ko dala atinya dam bulal si yam fuma one love Gambia always mbale jang allez subscribe allez share allez comments momo al jibere ki comments mum mutala miro ti yanni fanela miro fo because wado do nga sula la miro la yanne keta ni na hakilol ke fay ñokan ka kacala ala baraka bage one love Gambia Hamza Bayo from Nyamina Sodokoy